Al inpe pli devan, hein, domaz. Isi, isi. Enn tipe, enn tipe, enn tipe devan. La, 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 pli devan. Mersi avek Misie Rangasamy. E la, Pandit, personn pou koz ar zot, la, mo koz ar zot. Donk, sa inn apele se matin devan le sef ziz e inn ranvwaye le 23 oktob, akoz kelke-zin de bann parti inn donn bann obzeksion. Zot pe dir ki Pandit, setadir aplikan, li pena locus standi, ki vedir li pa gagn drwa rant sa kes la. E lakestion ki nou poz nou, nou pa kone si pa lakoz li pa propriyeter serf ki li pa gagn drwa rant sa kes la. De toutes les façons, lafer ete ranvwaye pou le 23 oktob, pou ki tou bann lezot parti donn zot obzeksion e kes la pou fixe pou et argue. E mersi boukou, zot tou, bonswar, bonzour. E kouma nou avoue, Met Rangasamy finn dir, ki zot pe dir mo pena locus standi. Mwa enn Pandit, mo opere, mo fer boukou lapriyer Ganga Talav, e mo'nn fer boukou lapriyer, e la nou lalis ena ankor lapriyer ki nou pou al fer. Mo pena locus standi. Mo pa kone ki zot anvi mean, ki vedir locus standi pou zot. Kouma Met finn dir, kapav mo pa enn propriyeter ranch laba, mo pa enn propriyeter serf, mo enn vezetarien, savedir mo pena locus standi. Ok? E mwa, mo dir koumsa, ena enn zafer ki dir dan lapriyer, "Jako rakhe saiyan mar sake na koi, bal bhi banka kar sake na jo jag bairi hoi." Enn dimoun, ninport ki zot anvi fer, kan Segner ar ou, kan Bondie ar ou, personn pa pou kapav mem tous enn brin seve avek ou. Mem zafer nou bann lom de lwa, zot pe travay pou enn koz, pou enn rezon, pou enn lazistis, pou enn relizion, pou enn relizion zeneral. Tou relizion ki exis dan Moris, zot pres mem zafer. E sa bann la kan pe lager pou enn koz, zot pe lager pou sa koz la an zeneral, zot pa pe lager zis pou enn kominote. E mwa, antan ki enn Pandit, Hindi speaking, Hindou, mwa, personelman, mo krwar inn ariv enn ler aster, mo pou bizin sot dan mo gon, parski zot pe dir nou pena locus standi, e mwa, mo pe dir enn zafer ki le gouvernman ki pe dir ki mo pena locus standi, personelman, mo trouve ki zot enn gouvernman anti-kominote larelizion hindou. Parski enn kominote anti-kominote hindou vedir ki ou al fer bann betiz divan enn lie sakre indou, divan Ganga Talav, e kan pe koz avek ou, kan pe dir, kan pe met enn kes kont ou, ou pe rod plizier argiman pou, kouma dir, dezwe nou, denigre nou, montre ki nou pena locus standi, nou pa gagn drwa mem koze, personn pa gagn drwa koze. E imazinn ou, sa betiz ki inn fer divan Ganga Talav, hein, inn griye koson maron, inn finn griye, inn finn fer, inn bwar wiski, inn finn fer bann betiz, bann rave party. Tou sa bann betiz ki finn fer la, e le gouvernman, pena enn minis, pena enn PPS, pena enn depite ki ziska zordi finn kondann sa e li kont sa bann aktivite ki finn fer la. Sa montre kler ki le gouvernman an zeneral, li anti larelizion indou dan Gran Basin. E malgre nou, nou enn personn, bann personn ki nou pou tou relizion, pou tou bann lie sakre, pou tou bann dimoun ki fer lapriyer. E nou bizin dakor, nou bizin protez bann dimoun parey. E mo trouv le gouvernman pa pe protez. Mo krwar de mintnan, mo pou koumans sot dan diferan fason, kot montre ki lakominote indou bizin proteze, e kan pe proteze, pa nek kominote indou, tou kominote Tamoul, Telugu, Marathi, Gujarati, ena katolik, ena islam, tousala bizin proteze dan Lil Moris. E kan gouvernman pe fer enn kote, li pe get enn ley, be sa montre ki pou ena inzistis an zeneral, holistically, kan nou gete, ou trouve ki sa gouvernman la pe konteste nou, bann aktivite ki nou pe fer, kot nou pe kont, al lankont sa bann aktivite louch ki bann la finn fer la. E mwa, mo, personelman, mo trouve ki le gouvernman, le minis, tou bann minis, tou bann PPS, tou bann depite sa gouvernman la, ziska zordi pa finn dir enn mo, e le premie minis finn dir kot li finn fote. E si li fote, montre mwa, personn pa finn dir. Imazinn ou, ti zanfan pe trouve ki bann betiz finn fer dan Ganga Talav laba, e le premie minis pa pe trouve, e enn minis pa pe trouve, enn PPS pa pe trouve. Mo pe trouv sa bien, bien aberan, bien, bien drol, e mo panse le Morisien an zeneral, bizin koumans pans lot fason e nou bizin pran azir. E si ena pou desann lor terin, nou bizin desann lor terin. E si ena pou koze, e nou bizin koze. E ninport kot bann la pe desann, e nou bizin pran lamas, nou bizin dir zot ki zot pe fer bann betiz, resezi, vinn respe lakominote, tou kominote, respe lie de kilt. Vwala, mo pena gran zafer pou dir, lot kou si ena ankor zafer mo pou dir, e dayer mo remersie lom de lwa de kote ki nou enn avoue Rangasamy Bazani e Met Sanjeev Teeluckdharry, travay ki zot pe fer, mo pe dir ou, mo salie zot e mo espere ki Bondie donn zot zot kouraz, donn zot lenerzi pou al delavan avek sa. E mo espere ki avan Ganga Talao, avan Shivratri, lane prosenn, sa kes la bizin koumans pran so hearing, koumanse, parski la pa kapav delaying tactic, delaying tactic, delaying tactic. Avan Mahashivratri, zanvie, fevriye lane prosenn, e sa kes la bizin fini pran so shape. E vwala, mersi boukou. Bonzour, bann kamarad lapres, e zot pe swiv sa kes la avek lintere. Setadir, zafer inn ranvwaye le 23 oktob, e l'ICAC finn pran mem obzeksion preliminer ki komiser polis. Dan sa pei la, boukou institision finn pouri. Pou sertin dimoun, ena lapolis, ena l'ICAC, kan fer ofans, ena lanket, apre ena pourswit, apre ena kondanasion. Pou bann ti voler Lexi. E lot kote, pou bann koronpi ki pe pran bribe par milion, lanket pa pe fer, lanket pe dormi dan tirwar, kan pou pourswiv, pa kone kan pou pourswiv. Setadir, pe dir ou ki pe fer lanket, ofet pa pe fer lanket, tou zafer finn arete. Donk, de kalite, de klas Morisien. Enn klas Morisien komet ofans, fer bann akt de koripsion, zot gagn benediksion Premie Minis, zot gagn benediksion komiser polis, zot gagn benediksion l'ICAC. Ki kalite institision l'ICAC ete? Morisien, Morisienn bizin kalkile. Morisien, Morisienn pe kontribie so kas, pe depanse, pe pey l'ICAC preske 225 milion sak lane. Ki lanket l'ICAC pe fer? Kot finn arive sa bann zafer la? 225 milion, enn batiman, enn moniman koumsa, si pa triange, si pa tap komision, kapav ranze dan 300 milion. Bidze l'ICAC, 225 milion. Ki kalite lanket zot pe fer? Ki kalite cover up zot pe fer dan kes stag party? E zot le ki tou Morisien res trankil, personn pa koze, personn pa reazir. Kan Pandit Person pe met kes, zot pe dir li res trankil. To pena locus standi. Me nou pou explik zot an detay ki savedir locus standi. Nou pou reamenn zot ver zot liv lalwa e nou pou refer zot ledikasion, ki ete sa locus standi, ki ete sa aggrieved party. Dan enn sitiasion parey, erezman, ena bann patriot kouma Pandit Person ki vinn delavan, sirtou kan bann institision pe fayir. Semenn dernier, Lakour Siprem finn rann enn zizman. Inn rann enn zizman dan zafer Seeruttun, kot pa finn ena bribe involve, kot ofans la enn ofans bien miner. Me lefet ki lapersonn finn servi so pozision pou donn enn lavantaz, be samem se akt kondanab, akt de koripsion. Isi, ena tou lefe, tou le done deza dan domenn piblik. Kouma trwa personn finn tom dakor, kouma misie Etwarou finn pey 3.2 milion dan 3.5 milion, avek kisannla li finn peye, e ki laranzman finn fer, finn ena reynion, finn ena stag party dan Grand Bassin. Finn ena alokasion enn bay. Pa bliye, enn bay de 733.4 arpan, san fer okenn due diligence. Zot pe koze, zot pe protez sosiete kont mafia ladrog. E laba, mafia ladrog pe servi ranch, pe fer rave party regilierman. Zot pe koze, zot pe konbat ladrog. E lot kote, zot pe ankouraz dimoun inport ti papie de santenn de milion. E zot kone ki minis ki fer sa? Ki minis ki responsab? E so lot kote, zot pe dir koumsa, zot pe konbat ladrog. Pou Uricek, vit vit zot deporte, pou Franklin, zot pe tini li lamem. E zot kone ki sa ranch la opere par bann pret nom Franklin. E sa, l'ICAC so lanket mem finn disclose sa bann zafer la. Me ki zot reaksion a se zour? Zot ti kone, si mwa mo kone, si Feu Youssouf Mohamed kone ki ladrog pe rant Moris dan Wakashio. Me zot, zot pa kone. Ladrog pe rantre dan traktopel, ladrog pe rantre dan Mauricio. Zot pa kone? E ki zot pe fer? Ena enn ekar, enn kontradiksion ant aksion ek parol. Setadir, isi, si zafer ranch pa ti pou devwale, ti pou kontigne ena rave party laba, Franklin so bann dimoun ti pou kontigne fer zot biznes, zot biznes ladrog. Me erezman, erezman ki tousala finn devwale, erezman ena private prosecution. Kone, nou pe koz l'ICAC zordi. Dimann l'ICAC, be kot lanket ete dan Beau Digital, dan Nitislek, dan Apana, dan Bonomali? Kot enn ansien minis pe donn bann kontra de santenn de milion roupi. Li donn sa so fami, li donn sa so bofrer, li donn sa so ti kopinn, so ti kopinn vinn dan lakour, dir koumsa li pena okenn expertiz, li pa kone kisannla inn form konpagni, kouma inn form konpagni, ki aktivite konpagni fer. Lor la pe gagn kontra 300 milion roupi, kot l'ICAC ete? Demann zot mem, pe depans 225 milion roupi. Mo dir ou, enn batiman koumsa, si pa triangle, si pa tir komision, kapav ranze dan 300 milion roupi. 225 milion roupi pe depanse dan l'ICAC. Pe gresman peye de denie piblik tou sa bann ofisie la. Enn akt osi sinp ke lakoripsion, setadir bribery by public official. Any public official who solicits, accepts or obtains from another person, for himself or for another person, a gratification shall commit an offence. Li pa enn ofans pou vinn dir ki misie Gobin pa'nn pran bribe la direkteman, se misie Dhaliah, se misie Ramnarain ki'nn pran sa bribe la. Kan li partisip dan sa reynion la, kan zot fini diskit tou sa bann zafer la, lefet ki li fer zot, li permet zot gagn sa bribe la, an retour, sign enn kontra later 733.4 arpan, san fer okenn due diligence. Lofans est constituée. Lofans de koripsion est constituée, li pa enn defans pou vinn dir, be kas la mo pa ti pran, kas la Ramnarain ti pran, kas la Dhaliah ti pran. Li form parti de tou sa bann zafer la. Lefet ki li partisip de sa reynion la, li inn al de sa stag party la. Kan li kone bien, li an litiz avek sa konpagni ki apel RKS Deer Ranch, inn pourswiv so minister, inn met li lakour, li al laba, li al laba zis apre konfinnman, kan ankor ena bann restriksion Covid, li ale, li al dan stag party laba, an konesans de koz, kan li kone sa konpagni la finn pourswiv li, finn pourswiv so minister, li fini met limem dan enn pozision de konfli dintere. Me kouma mo pe dir zot, ena de klas Morisien, enn klas Morisien viol lalwa an tout inpinite, zot gagn benediksion Premie Minis, ki dir koumsa pena okenn ofans, pena okenn alegasion. E anplis, zot gagn proteksion avek sa institision ki apel l'ICAC la, ki grasman peye de denie piblik 225 milion roupi. Ou pe al al aste Sprite, ou pou pey enn boutey 35 roupi. Ladan ena 20 roupi tax, e sa tax la servi pou pey sa bann institision la, pou pey sa bann direkter la, pou pey zot limouzinn, pou pey zot fringe benefits, pou pey zot bann saler. E ki zot pe fer? Zot pe fer cover up. Se sa Lil Moris. Institision finn pouri. Kan institision finn pouri, nou bizin bann sitwayin. Nou bizin bann sitwayin kouma Pandit Person, ki kapav vinn delavan, ki kapav dir, bizin pa viol lalwa, bizin respekte place of worship, bizin respekte lieu de culte. Se sa Lil Moris, pa vinn badine, apart ou pe dilapid resours, ou pe fer fi de larelizion, enn lie de pelerinaz kot plis ki lamwatie popilasion Moris gard karem pou fer sa pelerinaz la lor enn baz aniel. Morisien, Morisienn bizin kalkile dan ki kalite pei pouri nou pe viv. Dimoun pe fer bann akt de koripsion, de santenn de milion, pa pe ariv nanye, ti voler Lexi pe trape, pe fer lanket, pe pourswiv mem zour, pe kondane mem zour. Se sa Lil Moris. Mersi. Voilà, chers internautes, donc nou aprann ki lafer a ete ranvwaye pou le 23 oktob. Donk, lafer Stag Party, kot Misie Pandit Vivek Persad finn loz enn order of mandamus pou ki amenn sa. Donk, seki nou aprann ki bann lapourswit pe dir ki pena okenn stand-by pou kontign ladan. Donk, mersi pou ki zot inn swiv nou live. Reste konekte lor nou platform pou plis de news e plis d'informasion.